Mapersè dâ' ka atè ka'dinto, tantoèpon can ri'-bâri'eng kodhu mowang parkara dhunnya. Ana dhâbuna, "Kama la yuhibbul amalal musytaraka, kadzalika la yuhibbul qalbal musytarak." Mon Allah lo' senneng bâdâ kalakowan ghi' kambulan antarana Allah bân sè laèn, saka'dinto jhughân lamon èssèna atè ghi' kambulan. Allah lo' senneng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك، وانشر علينا رحمتك، واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك، وانشر علينا رحمتك، واجعلنا وأهلنا وطلابنا من علمائك العاملين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكمة الخامسة بعد المئتين. ربما وردت عليك الأنوار فوجدت القلب محشوا بصور الآثار فارتحلت من حيث نزلت. ربما, tor kadhâng, وردت, dâteng, عليك, ing attasè sampèyan, sampèyan al-murid, orèng sè usaha masemma' dâ' ajunan Allah. Napa fa'illa وردت? الأنوار, ponapa bânnya'-bânnya' cahaya al-ilahiyah, cahaya-cahayana Allah. فوجدت, maka amangghi ponapa al-anwar, pada dasarnya وجد nèka èkaandi' aqil, orèng sè andi' akal. Maka ka'dinto majaz. فوجدت, maka amangghi ponapa al-anwar, القلب, dâ' ka atè. محشوا, halè sè èpossa'è. Ghi' can ghellâ', ghi' èangghepaghi dâ' ka orèng. بصور الآثار, kalabân bânnya'-bânnya' ropana ghâmbhâr al-athar. Al-athar jama'an athar. Athar ka'dinto pada dasarnya nèka ma'nana lambât, anu, bân laèn samacemma. Tapè sè èkamaksod neng ka'dinto al-athar ka'dinto nèka parkara-parkara dhunnya. Parkara-parkara dhunnya. Al-athar. فارتحلت, maka ondur ponapa ka'dissa' èngghi al-anwar, من حيث نزلت, dâri sakèrana, من حيث نزلت, dâri sakèrana toron, ponapa ka'dissa' èngghi anwar. Otabâ محشوا langsung èghâbây maf'ul وجد. فوجدت القلب محشوا, dâ' ka sè èpossa'è بصور الآثار. Ka'dinto lanjutan dâri hikmah sè sabellumma. È dâlem hikmah sè sabellumma, Al-Imam Ibnu Athaillah ka'dinto makènga'. Makènga'ang jhâ' bahwa orèng sè murid, orèng sè salik, orèng sè perpang usaha kaangghuy mabersè atè, orèng sè perpang usaha kaangghuy mennang dâ' ka nafso, ka'dinto ketika terro dâpa'a dâ' ka ajunan Allah ka'dinto, ngaollè waridat, ngaollè cahaya, ngaollè anwar dâri ajunan Allah. Anwar ka'dinto amacem duwâ', bâdâ ghân wusul, bâdâ sampè' dukhul, dâpa' abâli otabâ dâpa' ta' samporna, bâdâ dukhul sampè' maso' dâ' ka sanobari. Maka ka'dinto mempertegas dâ' ka sè sabellumma. Tor kadhâng cahaya ka'dinto la dâpa' dâ' ka atè. Ternyata atèna possa' bânnya' ghâmbhâr-ghâmbhârrâ dhunnya. Bânnya' ghâmbhâr-ghâmbhârrâ can ghellâ' sè maksod al-athar, ay al-athar al-kauniyah. Nah, ka'dinto jellassaghi al-athar al-kauniyah, essèna alam. Yakni bânnè essè kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah, tapè dhunnya bân laèn samacemma. Akhèrra cahaya sè dâpa' nèka fartahalat min haitsu nazalat, molè polè, burung sè neng-ennengnga dâlem atè. Ka'dinto abâli polè bahwasanya orèng sè pareppa'ang terro masemma'a dâ' ajunan Allah, ka'dinto bhuto mabersè dâ' ka atè. Mabersè dâ' ka atè ka'dinto tantoèpon can dhi' bâri'eng kodhu mowang parkara dhunnya. Ana dhâbuna, "Kama la yuhibbul amalal musytaraka, kadzalika la yuhibbul qalbal musytarak." Mon Allah lo' senneng bâdâ kalakowan ghi' kambhulân antarana Allah bân sè laèn, saka'dinto jhughân lamon essèna atè ghi' kambhulân. Allah lo' senneng. Maka sè èajhârâna sareng Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dâ' ka orèng-orèng sè pareppa'ang salik otabâ morid sè pareppa'ang usaha masemma' dâ' ajunan Allah, usahakan atèna bâ'na jârèya èpakalowar rèng-bhârâng dhunnya. Neng è atè. Manabi rèng-bhârâng dhunnya nèka èpakalowar, bi' Allah èessè'è laghi. Maka dhâbuna neng hikmah selanjutnya, "Farrigh qalbaka minal aghyar, yamla'hu bil ma'arifi wal asrar." Farrigh, makosonga bâ'na, qalbaka, dâ' ka atèna bâ'na, minal aghyar, dâri bânnya'-bânnya' al-aghyar. Can lambâ' sè maksod al-aghyar ka'dinto sakabbhiyânna salaènna Allah. Mon la kosong dâri sè salaènna Allah, yamla'hu, maka amossa'è Allahu dâ' ka atè, bil ma'arifi wal asrar, kalabân bânnya'-bânnya' ma'rifah, pangaonèngan hadirra atè dâ' Allah, wal asrar, bân bânnya'-bânnya' rahasia-rahasia sè ètètèpaghi Allah dâ' ka atè. Dhâddhi nèka usaha. Usaha mabersè atè, carana mabersè atè, buwâng urusan-urusan sè ta' hubungan kalabân Allah dâri atè. Maka hikmah selanjutnya Imam Ibn Athaillah mempertegas lagi, "La tastabti' minhun nawal, walakin istabti' min nafsika wujudal iqbal." La tastabti', jhâ' ametong lambat sapa bâ'na minhu dâri ajunan Allah, an-nawal, dâ' ka paparèng. Cè' abitta sè bi' Allah sè èparèngna. La tastabti' minhun nawal. Allah nèka sè apakon kabbhi dâri ajunan Allah. Kèng bâdâ asbab tor kadhâng sè èparèngaghi bi' Allah. Bân biyasana orèng ka'dinto can lambâ' maqam manossa ka'dinto bâdâ duwâ'. Maqam ka'dinto èkoca'aghi akadhi è dâlem dhâbuna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa yahdi may yunib." Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, ghi' ghâmpangnga bhâsana, bâdâ orèng ka'dinto tiba-tiba ètarèk sareng ajunan Allah kaangghuy semma' dâ' ajunan Allah, ka'dinto jhârâng bâdâna. Sè bâdâ ka'dinto orèng semma' dâ' ka Allah melalui usaha. Melalui usaha abâ' ka'dinto. Wa yahdi may yunib. La, neng è ka'dinto akantha mas'ala ka'dinto. La tastabti' minhun nawal. Orèng ka'dinto sè terro kaangghuy ollèya hidayah pètodhu abâli dâ' ka ajunan Allah duwâ'. Bâdâ maqam ka'dinto nyamana ghi' cangghellâ' ta' tiba-tiba ètarèk sareng ajunan Allah. Bâdâ tiba-tibana ka'dinto apa hidayah paparèngnga ajunan Allah nèka, nèka nambu'a usaha. Maka jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan anganggep paparèngnga Allah kaangghuy tabukka'an atè, futuhul qalbi. Ka'dinto adântos paparèng dâri Allah. La tastabti' minhun nawal. Walakin bân tatapèna istabti' mètonga tellat sapa bâ'na min nafsika dâri abâ'na bâ'na, wujudal iqbali dâ' kabâdâ'ânna amadhep. Sampèyan nèka sè kodhu usaha kaangghuy menerima. Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib. Maqam ijtiba, can lambâ' maqam ijtiba ka'dinto tiba-tiba. Sè èconto'aghi sareng Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, ghi ka'dinto maqam ijtiba akadhi Fudail ibnu Iyad, Abdullah ibnu Al-Mubarak. Nèka maqam ijtiba. Sè bânnya' orèng ka'dinto, "Wa yahdi ilaihi man yunib, wa yahdi ilaihi man yunib." Dhâddhi ka'dinto, mon terro ngaollèya nawal paparèng dâri ajunan Allah, jhâ' rep-arepan ladunni, jhâ' sakènga èlmo, jhâ' rep-arepan ladunni. Kabâdâ'ân ladunni ka'dinto adalah sesuatu sè pakon jhâ' arep. Kaulâ bân panjhennengngan pakon usaha. Al-ilmu bit ta'allum, wal hilmu bil tahallum. Walakin istabti' min nafsika wujudal iqbal. Salahkan dirimu, kenapa ta' dhuli èparèngè bi' Allah? Karena usahana bâ'na kaangghuy makosong atè ta' patè kowat. Ta' patè kowat. Anyo'on dâ' ka ajunan Allah nèka mastè. Kaulâ bân panjhennengngan onèng, baik secara adab, secara suluk, otabâ secara akidah nèka kaulâ bân panjhennengngan mastè nyo'on dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma usaha, semangat, keinginan ka'dinto kodhu èkabbhiyaghi kaangghuy ngaollè dâ' ka anwar al-ilahiyah sè bhâkal èparèngngaghina dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan.